ditanya, ya Jabir, Nabi bertanya kepada Jabir, hai Jabir, kau nak jual unta ini kepada aku? Kata Jabir, ya Rasulullah, tak payah dijual, aku hadiahkan kepada engkau. Kata Nabi, aku tak mau, aku nak beli juga. Kata Jabir, kalau begitu terpulang berapa harga yang kau nak beli? Kata baginda Rasulullah, kalau begitu aku beli dengan 2 dirham. Kata Jabir bin Abdullah, ya Rasulullah, mana ada unta harganya 2 dirham? Kalau nak beli pun juga sesuai dengan harga unta itu berapa? Sampai kepada 400 dirham. Kata Jabir, setuju, maka Nabi pun membelinya. Ini akad yang sudah terjadi tapi belum belum ada penukaran, yakni hanya tawar-menawar terlebih dahulu. Sampai di Madinah, sampai di perjalanan itu Nabi bersabda kepada Jabir, hai Jabir, tentunya kamu nanti balik rumah, istri kamu sudah menyediakan persediaan rumah itu dengan elok, dengan rapi, dengan yakni persediaan kalau orang datang bermusafir daripada jauh, tentunya rumah itu adalah akan nampak bersih dan kemas. Nanti akan disediakan tilam, bantal dan seterusnya. Kata Jabir mengatakan, ya Rasulullah, di rumah saya tak ada bantal. Kemudian Nabi bersabda, insya Allah akan ada bantal. Hai Jabir, kau sudah menikah? Kata Jabir, sudah wahai Rasulullah. Dengan siapa kamu menikah? Dengan anak dara atau dengan janda? Kata Jabir, dengan janda wahai Rasulullah. Kata Nabi, kenapa tidak menikah dengan anak dara? Kata Jabir, ya Rasulullah, ayah saya meninggal dunia meninggalkan ramai anak yang masih kecil. Saya perlu perempuan yang boleh merawat kepada anak saya, kepada adik-adik saya. Yakni perlu perempuan yang sudah matang, sudah dewasa. Dan ini kebanyakannya perempuan yang sudah matang adalah daripada kalangan yang sudah menikah, yang masih anak dara itu adalah yang masih manja-manja, belum mampu untuk menjaga kepada orang lain. Kata baginda Rasulullah, asabta, betul tindakan kamu. Nabi mengorek tentang kondisi ekonomi Jabir bin Abdullah. Tengok dulu, nanti rumah kamu mestilah istri kamu sediakan keadaan itu bagus, bantal kena disiapkan. Kata Jabir, tak ada bantal, maknanya dia orang susah. Kemudian ditanya tentang sudah kawin, sudah dengan siapa? Bagi tahu sebabnya, ya pasal adik-beradik pun itu di bawah jagaan Jabir. Nabi ambil tahu keadaan temannya, sahabatnya, supaya apa yang boleh dibantu. Dan ini perlunya seorang bersahabat pun juga bukan hanya sahabat, hanya sekedar kepentingan sahaja. Tapi apa yang perlu untuk dibantu kepada orang itu. Mungkin ada orang jaga air mukanya, tak mau cerita permasalahan itu kepada orang lain. Berpandai-pandailah di dalam bersahabat untuk membantu sahabat, walaupun sahabat itu tak bercakap. Dengan kita pandai mengorek, bukan nak tahu hal orang, bukan nak fudul, tetapi bergantung kepada cara persahabatan, masing-masing tahu bagaimana berinteraksi dengan sahabatnya. Maka baginda Rasulullah sampai ke kota Madinah, Jabir bin Abdullah terus letakkan onta yang sudah disepakati untuk dijual kepada Nabi, diletakkan di hadapan masjid Nabi, lalu Jabir pulang ke rumah. Nabi keluar daripada masjid, nampak onta. Kata Nabi, onta siapa ini? Gal onta Jabir ya Rasulullah yang sudah dijual kepada engkau. Nabi ambil duit 400 dirham, diberikan kepada salah seorang, hantarkan duit 400 dirham ini kepada Jabir bin Abdullah sebagai belian saya kepada ontanya, dan bawalah onta ini hadiah saya kepada Jabir. Dibeli ontanya dengan duit, belian yang sepakati, ontanya pun dikasih balik oleh Nabi SAW kepada Jabir bin Abdullah, karena dengan onta itu masih diperlukan oleh Jabir untuk bekerja, untuk diperah susunya, untuk dimanfaatkan untuk hal-hal yang lain. Karena tujuan Nabi ingin membantu pada hakikatnya, oleh sebab itu dikorek oleh Nabi SAW, dan juga ingin menjaga air muka Jabir bin Abdullah. Dibeli dulu supaya dijaga air mukanya tidak meminta. Dibeli, maknanya ada duit. Daripada hasil, kan orang lebih terhormat dengan berniaga, menjual apa yang dipunyai berbandingkan meminta-minta kepada orang lain.